Indwi 2 ziraheze hibonekeza ubukene bw'igitoro ngaha mu gihugu, bikaba vyagiye biramenyeshwa n'ababijejwe ko imvo nyamukuru ari ubukene bw'amafaranga y'agaciro. Ariko rero uko ibintu bimeze muri kino gihe, ubushikiranganje bw'ikigega ca leta bumenyesha ko ayo mafaranga y'agaciro yabonetse. Kira noneho rero ubunye aheruka no gufata ingingo y'uko kuri ayo mahera, cane cane Ibanki Nkuru ya Repubulika ihetse igaha ayo mabanki, yuko ubwa mbere ayo mabanki bayahaye itegeko yuko babanza bagaha abo badandaza basanzwe bagura ibitoro, basanzwe bari mu ico gisata c'ibitoro, hamwe n'abasanzwe bari mu gisata ca wa mwavu w'ikizungu. Ni ukubwira rero ko muri ayo mafaranga yatanzwe, 90% yahawe abo bari muri ico gisata. None igituma igitoro kitaboneka kandi ayo mafaranga y'agaciro yarabonetse ni iki? Ubushikiranganji bw'ubudandaji bumenyesha ko hari bamwe mu badandaza igitoro canke n'abandi batakidandaza bikika mu kiza. Ikindi, rimwe na rimwe amashirahamwe y'abadandaza ibitoro arashobora kutumvikana n'amabanki. Iyo habaye na gatoya sosiyete imwe igize ingorane, kuko babivuze, kuko imigenderanire y'abadandaza n'amabanki yigenga irashobora guhungabana kubera imvo iyi n'iyindi. Muri ico gihe hariho sosiyete rero ishobora kugira ubukene, hanyuma iyo sosiyete igize ubwo bukene bw'amadovize, amasitasiyo yayo ashobora kuma. Iyo yumye cyangwa irindiriye ibiza, kuko kuzana ibitoro si ikintu coroshe, abantu baca batangura kwishiramo umutwe ku igitoro gikenya, haca hatangura imirongo. Iyo mirongo itanguye, bamwe rero batandaraza ibitoro baca baja kukirondera ku bwinshi. Harimo mbere n'abari basanzwe bakora imyuga imwe imwe yo gutwara abantu n'ibintu, bashobora guca biga mu kiza, kuko kugenda urugendo rurerure babona bahomba gusumba kuko bashira ibitoro mu buyenzi kugira ngo bace bunguka amahera yoroshe, kandi bace basubira bagume bunguka. Ariko rero ngo igitoro kiriko kiraza, kandi ngo leta iriko irakora ivyijejwe kugira ico gitoro kibonetse ntigisubire kudandarizwa mu bibanza bitari vyo. Ibitoro biriko biraza, ibitoro biriko biraza. Hariho ibiharuro batanze bene kubizana, kuko biriho biboneka kandi bishimishije. Mu minsi mikeya twibaza ko ivyo ngorane ya buyenzi n'imirongo izoba yaheze. Ku mashirahamwe y'abakozi n'ay'abigenga asaba ko igitoro cogabanurwa ku giciro gushika ku mafaranga 1700 y'amarundi kw'iritiro, muri leta bavuga ko bidashoboka.